Selamat pagi serta selamat hari Sabat ngagai semua kitai ke pagi tu. Iya ke enggau lalu besama-sama kitai belajar ke sekula Sabat kitai ke pagi tu. Sebedau aku ngeneruska pelajar sekula Sabat tu arap kitai besampi dulu. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua surga, kami minta Roh Kudus Nuan bisi enggau kami pagi tu. Alai kami tau ninga leka jaku Nuan iya nya dalam pelajar sekula Sabat kami. Ke pagi tu Tuhan, awakka nya tau muka ngelubangka ati kami, au kami tau begulai enggau Nuan. Kami nyerah semua dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Nyadi pelajar sekula Sabat kitai iya nya Sempekat ba Sinai dalam pelajar sekula Sabat kitai. Ba hari Sabat tu aku bediri ba Canada Hill, Bukit Canada, iya ke ba Miri. Lalu enti kita meda bisi ba belakang aku iya nya Bandar Raya Miri. Iya ke bisi ba tebing Tasik China Selatan. Nya mai kami ngagai uhh tempat tauka beach dia. Uhh nyadi laban pelajar sekula sahabat kitai iya nya ngenang sempekat ba Sinai. Nyadi nya kebuah aku tu tadi lalu bediri ba siti bukit iya ke pemadu tinggi ba bandar raya Miri iya nya ba Canada Hill. Nyadi alam kitai meda ayat ti ke dikingat kitai minggu tu, iya nya lebuh maya kitai belajar lebih dalam agi pasal pelajar sekula Sabat kitai. Ayat diambi kitai iya nya Pemansut 19 ayat empat. Kita udah meda utai ke udah dikereja Aku ngagai orang Israel, enggau chara Aku mai kita baka menaur ngagai Aku empu. Dia kitai meda dalam ayat tu tadi chukup iya dalam enti mengerti ke kitai ti dipeda kitai, diselam kitai, disagam ke kitai dalam amai. Laban Tuhan Allah Taala nyuruh kitai enti tadi meda lalu ngambarka utai ke udah digaga Tuhan Allah Taala laban tu kitai ngenang orang Ejip aram kitai enti tadi ngambar aja nama utai ke nyadi ba orang. orang Israel ke diau ba menua Ejip. Tuhan Allah Taala bisi ngepunka kita udah meda utai ke udah dikereja Aku ngagai orang Ejip. Laban kitai nya tadi enda ulih diau dia, nyadi kitai nya tadi ngaga gambaran kediri empu. Ku iya, Aku mai kita baka burung menaur lalu ngagai Aku. Nyadi enti kitai meda dalam pelajaran sekula Sabat tu chukup iya dalam. Dalam ka mai kita meda siti cherita tauka bisi utai ke ditulis dalam pelajar sekula Sabat tu cherita bisi siku orang mit. Sida iya bisi tujuh iku menyadi. Lalu siku nya tadi bebadi ba jalai besai lalu ngujung ke iya masuk ba sepital. Laban ba rumah iya empu iya enda chukup entu utai dipakai. Lalu indah utai dikena pen enda tentu chukup. Lalu enti indai iya tadi meri pemakai lalu meri nyadung ke tusu tiap pagi, dia iya tadi ngena tangkir iya ti sama. Lebuh nadai ulih ngena tauka nadai ulih irup abis, iya patut ngirup iya setengah. Enda mukai lebuh maya iya tadi masuk hospital, dia iya nya tadi diberi nurse. Tusu lebuh maya pagi hari. Iya nya nya meh siti pemakai pagi kena nya. Nelu besai benda changkir dikena. Lalu disuak ke ngaga nurse iya tadi ngagai iya. Lalu iya lantang ati benda meda changkir nya besai tusu nya tadi pen penuh. Nyadi dia iya nanya nurse nya. Ni naka ulih dirup aku agi. Ka lalu nurse nya tadi madah, Oh ku iya irup abis ke enda. Irup abis. Oh berasai benda lantang ati anak mit tu tadi. Lalu ku iya meda utai ke udah diberi nurse nya tadi ngagai iya. Lalu baka nya mega kitai dalam pengidup kitai nembiak nya tadi sebaka sebaka enggau nembiak mit orang Israel dulu kelia diberi peluang. Ngirup ai telaga penyelamat enggau naka penalam ke ulih sida iya. Orang Israel ke dilepaska ari pengidup ulun diperinsa nyadi ke penerang pengasih Tuhan. Baka nya mega pengasih Allah Taala lebuh iya ke dikena ngelepaska kitai ari kuasa dosa. Dalam pelajar sekula Sabat kitai hari Sabtu iya nya baka ba sayap menau. Baka ni kitai meda pengidup pelajar tu baka sayap menau? Nyadi, dalam pelajar tu orang Israel nya udah lama bendar teparuk ba pengidup orang Ejip ke besembahka engkeramba. Lalu pekara tu meh ngelenyauka penemu ke udah dikembuan sida ba pemanah enggau peneka Allah Taala. Baka ni jalai Allah Taala mai sida pulai baru ngagai Iya? Dia Tuhan Allah Taala bisi ngayanka dua bengkah gambaran dikena kitai mandingka orang Israel ke dibai Tuhan Allah Taala ari menua Ejip. Kenu ku Tuhan Allah Taala dalam Ulang Adat 32 enggau pia mega Hosea 1 ayat 11 bagi satu. Dalam Ulang Adat bisi madah, iya ke tetemuka sida nyau segau-segau di menua puang. Menua puang ti balat dipuputka ribut, lalu ngelindung sida, ngibun sida, nyaga sida laban iya balat rinduka sida iya. Baka nya mega baka menaul ti ngajar anak iya tebai. Enti kitai meda burung menaul, sarang iya tinggi. Lalu lebuh maya iya terik ngelatih anak iya, iya selalu mai anak iya te lebuh maya iya ka ngelatih anak iya terebai, iya terebai tinggi ke langit iya. Udah nya iya lalu ngelepaska anak iya lalu terebai. Lebuh maya anak iya bedau ulih terebai, dia nya tadi telengkak iya lalu iya tadi indai menaul lalu meda anak iya lalu ensayar ke baruh lalu nyambut anak iya ti ka labuh nya. Baka nya meh Tuhan iya ke enggau ungkup orang Israel. Iya baka burung nya. Enda salah-salah lebuh maya orang Israel nya tusah, lebuh maya sida nyadi ulun lalu disambut iya baik ngagai tempat iya ke selamat. Ngali lebuh kitai pia mega Hosea bagi bagi 11 ayat 1. Lebuh orang Israel agi mit, Aku rindu lalu ngangauka anak aku pansut ari menua Ejip. Orang Israel tu tadi enda salah di digambar Allah Taala diri baka anak mit. Nadai daya iya. Tang Tuhan bisi bisi mai perambu ngagai sida. Dalam Bukit Sinai mega Tuhan Allah Taala mai perambu penyelamat. Dalam Pemansut bagi 6 ayat 6 enggau 7, nya alai pan. Dahka orang Israel, Aku bejaku ngagai sida iya munyi tu, Aku tu tuhan, Aku deka ngelepaska lalu nebus kita ari pengidup kita ti nyadi ulun orang Ejip. Aku deka ngedarka lengan Aku ti kering lalu ngukum orang Ejip lalu baka deka nebus kita. Aku deka nyaga kita nyadi nembiak Aku, lalu Aku deka nyadi Allah Taala kita. Kita deka nemu Aku endang Allah Taala kita, lebuh Aku ngelepaska kita ari pengidup kita ti nyadi ulun menua Ejip. Enti kita meda, Tuhan Allah Taala madah, Aku deka ngelepaska kita. Aku deka mai kita enggau jari Aku empu deka ngelepaska kita. Ukai orang bukai, tang Tuhan Allah Taala empu Iya ti ka mai orang Israel nya tadi pansut ari menua Ejip. Sida ke Iya ukai semina deka mai iya, tang sida nebus, nebus dosa. Jaku penebus tu tadi iya nya kitai nebus mayar harga. Rega nama utai ke ka ditebus kitai nya tadi mesti iya bisi rega iya. Lebuh maya kitai meretika ayat nya, kitai meda enggau silik. Ku iya, Aku tu. Reti nya Tuhan mandangka Iya empu meh ti ka mai orang Israel nya. Pengawa pengelepas ungkup orang Israel nya ari pengidup ulun di menua Ejip enggau ruang bilik Noah diselamatka ari bah endang pengawa penyelamat ti besai iya ke udah diayanka Allah Taala lalu mandangka penelap sereta pengasih Tuhan ungkup mensia. Tuhan ku nebus sereta mayar rega semua utai. Tusah. Sempekat ba Bukit Sinai nya tadi pia bisi pansut, bisi utai ke peda kitai, dep peda kitai dalam sempekat ba Sinai. Nombor satu iya nya Tuhan Allah Taala ngelepaska kitai ari pengidup ke nyadi ulun orang Israel. Penumbuh sempekat iya nya saut sida orang pia orang Israel nya kami deka ngintu pesan nuan. Nama-nama nya pesan. Lalu sempekat nya tadi madahka iya nya nirika rumah sembahyang. Reti nya, iya nya Tuhan Allah Taala ngayanka ngagai orang Israel Iya deka meruan enggau sida iya belama-lama iya. Tiap kali orang Israel meda semua semaya nya, sempekat nya, iya nya gerija Tuhan Allah Taala bisi duduk enggau sida iya ba menua puang, reti nya Tuhan Allah Taala endang ngayanka pengidup Iya ngagai orang Israel. Taja Allah Taala udah nebus orang Israel nyadi nyadi ulun di menua Ejip, Iya mega Iya dekaka sida nemu lebih dalam reti penebus. Lebuh laban reti penebus tu ukai semuti sida lepas ari ulun di menua Ejip. Iya nebus sida orang ari orang dosa laban tu meh pengulun sida ti meda, lalu tu semaya ulih nyadika piring genselan ti digaga Messiah. Iya ti diajar ngagai sida atur pengawa enggau jelu-jelu dibunuh dalam tumu sida. Iya nya Allah Taala mandangka ngagai sida iya perambu penembus ti digaga Tuhan Jesus. Anya pe perambu iya ke gaga Tuhan Allah Taala. Sempekat ba menua Sinai. Sempekat nya mega iya nya Allah Taala ngaga iya Allah Taala enggau orang Israel sempekat nya digaga. Sempekat nya deka nyelamatka kitai iya nya ku iya dalam Pemansut 19 ku iya lima, Nya alai kita enda deka ngasika aku lalu nitihka sempekat kita aku, kita deka nyadi anembiak aku ke dipilih ke semua bansa lalu semua dunya tu ngan enggi aku. Kita deka nyadi bansa ke diserah ngagai Aku nyadi perintah imam, bansa ti kudus, iya deka nya meh leka jaku ke disebut kitai ungkup orang Israel. Dalam ayat tu kitai meda iya nya Tuhan Allah Taala endang beamai-amai ngaga sempekat tu ungkup orang Israel, pia mega sempekat nya digaga Tuhan Allah Taala enggau kitai kemaya hari tu, iya nya Tuhan Allah Taala deka enggau kitai. Sempekat nya ukai ungkup orang Israel, tang sempekat nya mega tau diambi kitai nyadika pelajar kitai, iya nya Tuhan Allah Taala besemaya, iya nya kitai tau nyadi nembiak Allah Taala dalam dunya tu. Ari sempekat ari sempekat ke digaga Tuhan Allah Taala enggau kitai iya nya Iya ukai semina nebus kitai, Iya ngapuska dosa kitai. Ari nya kitai patut iya lantang laban semaya Tuhan Allah Taala iya nya Aku deka nuchi kita ari semua dosa lalu ngelepaska kita ari sempekat iya nya ulun dosa iya ke bisi mangka kitai. Nyadi Tuhan Allah Taala deka ngelepaska kitai ari ulun dosa ngagai ulun pengelepas nyadi anak iya, nembiak iya dalam dunya tu. Lalu dalam Pemansut 19 ayat lapan, semua orang Israel lalu nyaut semua sama sereta, ku sida, Kami deka ngereja semua utai ke udah disebut Tuhan. Ngambika semua kitai ke pagi tu mega nitihka semaya Iya ke udah dengkahka dalam bup Iya, kami deka ngereja semua utai ti udah disebut Tuhan. Ngambika Tuhan ulih merekat semua kitai ari timpuh iya ke pandak tu, iya nya semaya Tuhan Allah Taala deka merekatka kitai lalu deka meri pengering ungkup kitai. Arap kitai besampi. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua surga, terima kasih berekat pelajar sekula Sabat tu ngambika semaya nya Tuhan tau dikingat tau dikemaika kami. Iya nya.